Kedamtang Phaikuni niphai 20 arni KRAA pen patirpi ponsi Kopili constituency arlo rong asar atum aphan kehok alo mate appointment letter keron. Kedamtang arni Assam Gazetted Notification alo along kepaklang pon ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council arlo kedo rong asar atum aphan Karbi customary law ron kapangtang ponji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen penang an sai klempi ponlo. Labangso ateng pen kedamtang Phaikuni niphai 20 arni Kopili constituency angkangpi rong asar kedo-an atum chingrumsi Chengbong Langsibu aklam along appointment alo kacheron ponji aphan mei chepha ponlo. Labangso amei Kopili angkangpi ameiphu Ramsing Phangcho pen mei kachepahemphu pon amei along alohi sarpo aman pen Kopili constituency MAC Pawan Kumar Rai chetongdun. Bangso along kachopha pon alohi sarpo abarim MAC Rensing Bey, VDC Chairman Baburam Rongphar, abarim VDC Chairman Dhonsing Bera, abarim VDC Chairman Honsing Terang atum pen chetongdunsi mei ardi pidun rinti. Labangso aphi mei along kehok pon alo mate appointment letter rong asar atum aphan ron ponlo. Bangso along alanglitum aphan pherangke atum karju pon ahut lamthe nangkejaidun ke rong rup along kacheriji ajakong kethom do pusi ningje. Appointment letter along ingdeng kethom kejong pon do pusi ningje. নিযুক্ত যিসকল আমাৰ প্ৰেচিডেণ্ট হ'ব, তেওঁলোকে সকলোৱে উপস্থিত আছে, অন্য গণ্যমান্য ব্যক্তিসকল আছে, সকলোৰে উপস্থিতিত এই কাৰ্যসূচী ইতিমধ্যে ইয়াত চলিছে। আৰু ইয়াৰ উদ্দেশ্য এইটোৱে হৈছে যে আমাৰ এই দুই পাহাৰীয়া জিলা, কাৰ্বি আংলং আৰু পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলাত জনজাতীয় সমাজ, আমাৰ কাৰ্বি সমাজৰ নেতৃত্বত থকা যিটো জনজাতীয় সমাজ, এই সমাজৰ যিটো সুকীয়া এটা পৰম্পৰা আছে, ৰীতি নীতি আছে, ট্ৰেডিশ্যন আছে, সমাজ ব্যৱস্থাক আগুৱাই নিয়াৰ পৰা আৰম্ভ কৰি যিখিনি ন্যায়ৰ প্ৰক্ৰিয়া আছে, সেইখিনিক মানে প্ৰটেক্ট কৰা, প্ৰিজাৰ্ভ কৰা আৰু প্ৰমোট কৰা, ইয়াৰ লগত সংগতি ৰাখি আমাৰ কাৰ্বি আংলং autonomous council, leadership of doctor Tuliram Ronghang এই পদক্ষেপ লৈছিলে আৰু ইতিমধ্যে সমগ্ৰ এলেকাত, সমগ্ৰ অঞ্চলত তেনেধৰণৰ নিযুক্তি প্ৰদানবিলাক, পত্ৰ প্ৰদানবিলাক কৰা হৈছে। Isi lake longle phelang kachariji ajakong lapen hini lake adam asar mate pangri pangdon a certificate tame kipi un ajakong dolo. Lapen rong rup along judicial atum nangchejokdun un-e pin pen rong asar atum pen bisar kidar pechok un pusi pini keron pon alo along ketokdak kedolo pusi ningje pon. Appointment alo nanglelo, lapen nangkelele dolang, hala abangke kechunsi dolang, kisuman signature ke laso keklem dolang si nangle. Lapen kisuman kechokche ta dolang, lata nangledunji, lasi labangso village court abang ke lahelo, nelitum jakong kethom phli nelitum chelonglo, eson abang ke longle phelang ajakong nelitum chelonglo, lapen eson abang ke rong kangsai judicial atum ta nangchejok dipin pen nelitum kangsai ajakong lata nelitum chelonglo, lapen ke nelitum Karbi atum labangso adam asar, laso pangri pangdon ahut sitame, labangso pangri pang certificate, merit certificate pusitame nelitum kipi un ajakong dolo ladak, nelitum Sixth Schedule arlo abang ke la suli lo, ajar akam sitame labang suli lo. Lapen longle phelang ajakong, longle chithi, phelang chithi pen kata, mane aphan longle pidam chithi pen labangso ajakong ta, ladak nelitum aphan pini. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.